Halo semua, selamat datang kembali di saluran kesehatan kita. Pada video kali ini, kita akan membahas tentang manfaat buah nanas bagi penderita batuk. Batuk adalah kondisi yang tidak nyaman dan seringkali mengganggu aktivitas sehari-hari kita. Tapi, apakah Anda tahu bahwa buah nanas dapat membantu meredakan batuk? Mari kita pelajari lebih lanjut. Manfaat buah nanas untuk penderita batuk. Buah nanas mengandung enzim bromelain yang dapat membantu meredakan batuk. Enzim ini memiliki sifat antiinflamasi yang membantu mengurangi peradangan di saluran pernafasan. Hal ini dapat membantu meredakan gejala batuk dan mengurangi rasa sakit di tenggorokan. Selain itu, buah nanas juga kaya akan vitamin C yang membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Dengan meningkatkan sistem kekebalan tubuh, Anda dapat mengurangi resiko terkena infeksi saluran pernafasan dan juga membantu meningkatkan kemampuan tubuh dalam melawan infeksi. Buah nanas juga mengandung senyawa antioksidan yang dapat membantu melindungi tubuh dari kerusakan akibat radikal bebas. Kerusakan akibat radikal bebas dapat memperburuk kondisi batuk dan memperpanjang waktu penyembuhan. Kandungan serat yang tinggi dalam buah nanas juga dapat membantu mempercepat proses pencernaan. Hal ini dapat membantu mengeluarkan lendir dan dahak dari saluran pernafasan sehingga membantu meredakan batuk. Namun perlu diingat bahwa jika Anda mengalami batuk yang berlangsung selama lebih dari 2 minggu, sebaiknya Anda berkonsultasi dengan dokter Anda. Karena batuk yang berkepanjangan dapat menandakan adanya masalah yang lebih serius. Itulah beberapa manfaat buah nanas bagi penderita batuk. Dengan mengkonsumsi buah nanas, Anda dapat membantu meredakan batuk, meningkatkan kekebalan tubuh, dan melindungi tubuh dari kerusakan akibat radikal bebas. Tetapi ingat, buah nanas hanya sebagai tambahan dan tidak dapat menggantikan obat yang diresepkan oleh dokter. Terima kasih telah menonton video ini, dan jangan lupa untuk subscribe saluran kesehatan kami untuk mendapatkan video terbaru tentang kesehatan. Sampai jumpa di video selanjutnya.